UATV telekanalı vatandan tış yaşağan qırımtatarlar aqqında tarif etmege devam ete. Doktor Hasan Femi Töre Türkiyeniñ Eskişeerinde yaşap, insanlarnı tedaviyley. Ömür boyunca Türkiyede yaşap, öz tamırlarını unutmay. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Hastanen bir bardaq türk çayını içip, qısqa qonuşmadan soñ doktor Hasan Töre oña tedaviyle yazıp bere. 40 yıldan ziyade o adamlarnı yürek hastalıqtan tedaviyley. Şimdi kalbin tıkanan damarlarını açıyorum. İçine balon stent dediğimiz işlemler var. Ameliyat yapmadan bir damarından girip onu kalbin tıkanan damarını açıyorum. Ecdatları Qırımdan başta Romaniyağa, soñra ise 1878 senesi Türkiyeniñ Eskişehir eyaletine köçip keldiler. Buña baqmadan, öz Qırım tamırlarını unutmay ve tuvğan yarımadasındaki vaziyetni közete. Şimdi tabii Qırımda şartlar her zaman değişiyor. Şimdi değişti. Bir zamanlar ta Sibiryağa sürgenler. Ondan sonra Rusya ketip işgal etti. Qırımdakilerge her sene işte bu dernekler vasıtasıyla keteler, onda yardım etmeye keteler. Men de işte özüm de bolğan qadar arada bir onlarğa yardım etken maddiy maneviy işlerni yasaymız. Amma bir gün özüm de ketip onda asıllarını qaramaq isteymen yani. Gençlikte arbiy uçaqlarda elektrik nezaretinen oğraşa edi. Bundan soñ çoq vaqıt devamında pilotajnı arzu etti. Amma tasil sisteması onı beyaz halatqa kiyindirdi. Şturval yerine ise ellerinde stetoskop peyda oldı. Amma çoq yıl soñra öz bala arzusını episi bir kerçekleştirdi. Esas pilot bolacağım dedim ya. Pilot da boldum. Meni öğretmenim de bir apaqay edi. Men qatında oturıp, maña qatip uçaq uçulacağını öğretti. 40 yaşındayken de öğrengen. Vallahi men öldüm zannettim. Çünki 40 seneden beri pilot bolacağım, pilot bolacağım dep öğrengende bir özüm tayaremen uçup kelgende men özü öldüm zannettim herhalde. Onıñ zenaatı biñlerce adamnıñ ayatını qurtardı. Kardiolog zenaatına alışasıñ, amma ep bir qıyın vaqıtlar ola, dey. Zor, zor mesela özüñ yaqınlarıñ kalbini yasağanda zorlasısıñ. Mesela qardaşıñ, babañ, annañ. Şimdi doktor yürek yetersizliginen hasta olğan adamlarğa yardım etmege istey. Öz eyaletine eñ yañı techizatnı ketirecek. Onıñ yardımınen biñlerce kişi hastalıqlardan qurtulıp olacaq. Cafer Umerov, İmran Useinov, Ediye Kataman, Eskişehir, UATV.